Hola a todos, bienvenidos una vez más a mi canal, donde vamos a explorar 25 phrasal verbs de uso diario para hablar sobre personalidad y comportamiento en inglés. Los phrasal verbs son una parte esencial del lenguaje cotidiano y te ayudarán a describir con precisión cómo se comporta la gente. Antes de sumergirnos en los phrasal verbs, es importante entender qué son. Los phrasal verbs son verbos compuestos por un verbo y una o más partículas, como preposiciones o adverbios, que cambian significativamente el significado del verbo. Hoy exploraremos phrasal verbs que describen la personalidad y el comportamiento. Ahora sí, comencemos. Phrasal verbs para describir personalidad. Bring out. Bring out. Bring out someone's best. Bring out someone's best. Sacar lo mejor de alguien. Ejemplo. Her positive attitude really brings out the best in people. Her positive attitude really brings out the best in people. Su actitud positiva realmente saca lo mejor de la gente. Get on well with. Get on well with. Llevarse bien con. Ejemplo. I get on well with my coworkers. We are like family. I get on well with my coworkers. We're like a family. Me llevo bien con mis compañeros de trabajo. Somos como una familia. Keep to oneself. Keep to oneself. Mantenerse reservado. Ejemplo. He tends to keep to himself and doesn't socialize much. He tends to keep to himself and doesn't socialize much. Él tiende a mantenerse reservado y no socializa mucho. Phrasal verbs para describir comportamiento. Act out. Comportarse mal. The child acted out when he didn't get his way. The child acted up when he didn't get his way. El niño se portó mal cuando no se salió con la suya. Lash out. Lash out. Atacar verbal o físicamente. He lashed out in anger when criticized. He lashed out in anger when criticized. Atacó con ira cuando se le criticó. Put up with. Put up with. Tolerar. She can't put up with his constant complaining anymore. She can't put up with his constant complaining anymore. Ya no puede soportar sus constantes quejas. Phrasal verbs para describir cambios de humor. Cheer up. Cheer up. Animar. I tried to cheer her up when she was feeling down. I try to cheer her up when she was feeling down. Intenté animarla cuando se sentía mal. Mood swings. Mood swings. Cambios de humor.
Ejemplo, her mood swings can be quite unpredictable. Her mood swings can be quite unpredictable. Sus cambios de humor pueden ser un poco impredecibles. Calm down. Calm down. Calmarse. Take a deep breath and try to calm down. Take a deep breath and try to calm down. Toma un respiro profundo e intenta calmarte. Phrasal verbs para describir hábitos. Give into. Give into. Ceder a. He couldn't resist and gave into the temptation. He couldn't resist and gave in to the temptation. Él no pudo resistir y cedió a la tentación. Cut down on. Cut down on. Reducir el consumo de. Ejemplo. I need to cut down on sweets to improve my health. I need to cut down on sweets to improve my health. Necesito reducir el consumo de dulces o azúcares para mejorar mi salud. Take up. Take up. Empezar una nueva actividad o hábito. I decided to take up jogging for fitness. I decided to take up jogging for fitness. Decidí empezar a correr para ponerme en forma. Phrasal verbs para hablar de cambios. Go apart. Distanciarse. Ejemplo. Over time, we grew apart and had different interests. Over time, we grew apart and had different interests. Con el tiempo crecimos aparte y tuvimos diferentes intereses. Settle down. Settle down. Establecerse. Ejemplo. They decided to settle down and start a family. They decided to settle down and start a family. Ellos decidieron establecerse y empezar una familia. Break out. Break out. Estallar o desencadenar. Ejemplo. A conflict can break out if not resolved. A conflict can break out if not resolved. Un conflicto puede estallar si no es resuelto. Phrasal verbs para expresar emociones. Hold back tears. Hold back tears. Contener las lágrimas. She tried to hold back her tears during the sad movie. She tried to hold back her tears during the sad movie. Ella intentó contener las lágrimas durante la película triste. Choke up. Choke up. Ponérsele a uno la voz entrecortada por la emoción. Ejemplo. He choked up while giving his heartfelt speech. He choked up while giving his heartfelt speech. Se le cortó la voz mientras pronunciaba
su sentido discurso. Laugh off. Laugh off. Restar importancia riendo. She learned to laugh off the criticism. She learned to laugh off the criticism. Ella aprendió a restarle importancia a la crítica. Phrasal verbs para describir relaciones. Patch things up. Patch things up. Arreglar las cosas. Ejemplo. After their argument, they patched things up and became friends again. After their argument, they patched things up and became friends again. Después de su discusión, ellos arreglaron las cosas y se volvieron amigos otra vez. Drift apart. Distanciarse gradualmente. As they got older, they began to drift apart. As they got older, they began to drift apart. Cuando se hicieron mayores, empezaron a distanciarse. Fall for. Fall for. Enamorarse de alguien o algo. She fell for his charming personality. She fell for his charming personality. Ella se enamoró de su encantadora personalidad. Muy bien, hemos explorado todos estos phrasal verbs para que puedas usar para hablar de personalidad y comportamiento en inglés. Si quieres seguir aprendiendo conmigo, no te olvides de darle like y suscribirte. De igual manera, si quieres aprender cómo sacarle provecho a la inteligencia artificial para seguir este proceso de aprendizaje de inglés, te invito a ver este video. See you in the next video.